Miss PAODAM ing tabiri bisingbu ahan bamokta taram no okse bagal lona nomaithen kunje soina khurumjari ngasi gi maroi ba pauda print amadi electronic media na society community ama chawkhatna ba hotna bada achoba thodang kaya lauri haina Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjana Phongdokre People's Museum Kaksingi Founder Secretary Director Mayang Nambam Gaurachandra gi humfutara mapan subam apokumon thorom pangthokre Maitai Thapalonda Tha Khudingi Futhokataba Lining Thosana Mahima Pau Phongkre Lunina Parliament ki Visitors Gallery dagi nupa ani chongtharakuna Lok Sabha mifamda akaiba pikre Mapungba pau miyamda pizari Sokhatpagi thak nongmo nongbangi wangkhalaktuna khutta pairiba piklaba mobile phone asida I pauloina phanglabasu yahaurakpada khabar pabagi chatnabi ngasi fauba hanba leitri haina Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjana Phongdokre wafam singasi Manipur News na senduna Hotel Imphal da pangthokpa the Manipur News a Manipuri Daily haina mingthonba Manipuri khabar che ama nongna phongbagi tharomga mailena phongdokhibani mahakna makha taraduna hai print amadi electronic media na society community ama chawkhatnaba hotnabada achoba thodang kaya lauri sinpham masida thabak tawriba miyoi singna paw adu achumba khaktamak phongnaba hotnasi miyamda mi painingai oiba confirm tadriba paw phongbagi chatnabi asi toklasi Manipurda thokliba issue sing asi tongan ba state sing amadi miyamda khanghanaba hotnabada English newspaper puthokpa maru oi tongan ba hiram kayagi matangda data ama collect tawduna puthokpada miyamda yamna kanaba ama oigani haibadi media gi khothangda piba awareness asina miyamna athubada bab tahanba athubada khanghanba ngami hainasu phongdokhi tharamadu the Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjan EGM gi President Khogendra Khomdram amadi Amju gi President Bijoy Kaksing Tabamna tharomgi athoiba mithung lensing oina saruk yakhi habit with habit what only through the electronic and print media hyper I'm saying reality and 100 thing health Mi ahomdagi haurakhiba irang asida lamdam asigi miyoi kayana Manipur lenga ki mathakta pendaba kaya leirakpadagi miyamga lonina kokomina Manipur lenga ki mathakta social boycott tawramba adu ngasidagi handokle haina Coordinating Committee on Manipur Integrity kokomigi convener Jitendra Ingomana Phongdokre ngasi lamfelda leiba kokomigi office ta pangthokpa pawim fam amada mahakna hai Chief Minister Office tagi kokomigi mihutchingda chebau tharaktuna haujik thokliba irang asigi matangda National Register of Citizens NRC amasung Relief Camp da leriba miyoi singi matangda ngasi CM ga unaduna akupa wari sanaragani mahakna makha taraduna hai haujik thokliba irang asida kokomina achoba thodang kaya lauduna lakle madugi manungda August ki tang 6 ta Manipur lengak na tawriba thawong thausil asi pendabadagi Manipur miyamgi apamba adu yenglaga Manipur lengakpu social boycott tawri haina laukthokibani masigi matung tarakpada Manipur lengakgi thabak tharomsing kopna yengsinnaba October 10 da Manipurda leriba CSO singi luchingba kayaga Manipur University da pangthokpa mifamamada closed door gi meeting ama miyamgi mot gi matung ina social boycott asi handokpana chungani haiba wafomsing phongdoklabki hainasu mahakna phongdokhi the labor, all Sida, Amukana, Akoyi, organization, and the leaders in sea, Puna Pumina Rekanda, Akoina, understanding Ama, Amasung, whatever, Luminaki, Hyber, watching Nunda, Workout Handopusi, commercial, Waypot Amoore, Sumaina, Lane, Selek Sida, Oxixi, Manipur government, Gimaki, the Koida, invitation, Namakaglai, Haribi, invitation Sine. Aniba, invitation Sida, Mukuna Lola, Wafumsi, Laiba, National Register of Citizenship
samna NRC have say masi amuk karamna athuba matam implement tawna phone mo matam da kokomi na section maya ba aduga I government na section minam ya pot mayam da matang da pan biri aduga resettlement of displaced and affected person haidna kurujik kokomi na tongan mafum da dolai thabi gi area da tangjing gi area da napat gi area da leimukong gi area da silo gi area da section level jaga sing sida amuk kena satisfy one na bagida komang section na bagida mukta madu khane na bagi idea am su bibiri aduga atupa Manipurda private museum semgatpada lamyanba ama oiramba laikhiraba People's Museum Kakching gi founder secretary kam director Mayang Lambam Gawa Chandra gi sahi 38 suba mapok numit ningsing thorap ngasi People's Museum Kakching gi celebration committee na sinduna library and information center Kakching gi mipun sangda pangthokre thoram aduda government of Manipur department of art and culture gi commissioner M Joy IS na athoiba mithung Kakching SC gi former MLA Y Suchandra retired IS na Thoramaput na Kakching Municipal Council ki caretaker chairperson and Sanjit Kumar Art and Culture Department Government of Manipur K Dinamani State Museum Imphal ki curator M Minakshi second MR gi CEO Victoria Yankom Amadi Professor M Akshay Kumar former head of Department Clinical Psychology RIMS na akhanaba mithungsin oina saruk yaki thoram adu da ikhidaba Mayang Lambam Gawa Chandra gi photo da laikatpa amadi miyam punna laikhidrabagi mafamda minute ani tomina leptuna ikai khumna utpa loinana wangang loisingna laikhidraba lamyanba Mayang Lambam Gawa Chandra na hingningai matamda Manipur gi art and culture gi lamda lauramba thaudang singbo singthaduna mahakna manglamba mangnan adubu miyam punna mangphau hannaba hotnamina haiba wafam sing fongdoknaki Hanai University asidari pakthok chawthoga hingatama samabada kulpuna make samudai tani sarkari wanasu kulna kuli agriculture department dari kulapsari kuli kimanga gari to hoya hoya hai tu mamno pandire project sarga kuli culture ministry thara magi grant building grant khambi infrastructure development khambi namsi dawna ko wana jage asi Manipur government gi rural development and panchayati raj gi makhada leiba Manipur State Rural Livelihood Mission gi District Mission Management Unit DMMU Kakching na sinduna elimination of gender based violence ki matangda nomongi eva awareness program ama ngasi Kakching district ki manung channa leiba Mayang Lamjau makhale kai ima panthoibi sanglenda pangthokre Manipur State Commission for Women gi matenga lonena pangthokiba tharomadu da Child Welfare Committee Kakching gi chairperson Kumari Naurimna chief guest MSRLM DMMU gi District Mission Manager James Tauremna President Kakching Police Station gi OC Wangkhai Mayum Romi Sub Inspector KH Surjalata One Stop Center Kakching gi Center Administrator Irom Rashitom Bina Guest of Honor Mayang Lamjau Gram Panchayat ki Pradhan U Narjit Luang Khungang Semgat Sagat Lop Lamjau gi President TH Ibomja Secretary Elangbam Hemo Chandra amasung Lamjau Apunba Maya Paibi Lup ki President Yumnam Ibeni Leimana Guest Special guesting oiki hairi Grace Cottage Academy Kakching gi tha asigi tarita gi chatharapa tara laksuba annual sports meet ngasi loishin kre academy asigi founder principal KSS Chaubana chief guest oiduna pangthokiba sports meet loishin bagi tharom aduda academy asigi mahairo singna dol dulok cholom utpaga loina sports meet asida makok mathang taraba singda mana yen thoki hairi Writers Association Kakching na singna chahi khodingi pangthoktuna lakpagum nupilan ingsing thoram ngarang Kakching chumnangda leiba representative of lawyers ki auditorium da kunthani thoisuba nupilan thoram Manipur Caste War of Independence 1891 thoram pangthokre thoramdu da Mukta Shows ki provider Padmasuri Moyangte Mukta Manina chief guest Writers Association Kakching ki president Bukhrambam Nimai na thoram ki president Asa Worker Salam Vijaya Devi amasung South East Manipur College Kamlathabi Assistant Professor Dr. Moyangthem Rasamani Devina guest of honor oina saruk yaki Tharamgi saruk amma oina nupi gi lalda saruk yaki bi leikidrabi ima singi photo da leikatuna ikai khumna utki Manipur gi ningtambagi aroi balan 1995
ꯃꯔꯤꯐꯨ-ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯃꯆꯥꯆꯅꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯗꯦꯕꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯂꯥꯜ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯔꯥꯖꯁꯃꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯩꯗꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯁꯠꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ 14ꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯁꯠꯀꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯤꯡ ꯇ꯭ꯔꯁꯇꯤ ꯑꯦꯁ. ꯕꯨꯕꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯠ ꯔꯤꯖꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯎꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯠꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ 2009ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ 53-53 ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯈꯤꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯥꯁꯠ ꯑꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯠꯒꯤ ꯚꯣꯂꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯔꯤꯐꯔꯦꯟꯁ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯀꯌꯥ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯇꯤꯚ ꯖꯨꯗꯤꯁꯤꯌꯔꯤ 1985, ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ, ꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯍꯨ ꯔꯨꯜꯗ Burmese 1990, Human Rights Commission 1992, Confrontation Between the Media and the Government 1890, The Problem of Illegal Massive Alliance in Northeast India 1983, Nehru on Decolonization 1989, NLM Other Terrorism 1995 नचिंबा लाइरिक चानीगी मथक्ता पनबदा लोइबा नारोइदबा लाइरिक कया थंबिरमी हाइनसु महाकना मखा ताना फोंदोखी। मणिपुर की पोषक से कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी पीरगा नाकना पुथानगदबनी हाइबसी वजाना अखोई हाना मागी राइट अप इरबनी अदुना मयामना आर्टिकल 3 सेमदोको आर्टिकल 371 सी क्लोज 1 2 सेमदोको लाइसी वजागी राइट अप करी वहाइबु इगदगी हाइबो फोदो मणिपुर पुवारी कुमा थोइ सुबा सही सा रिसर्च सेंटर न फोंगो वजागी लाइक तो मदुदा पारगा सु अखोई सोल्यूशन जि बई यावलगा लैबनी हाइ वतुन थंजरगा वजाजी इंस्टिट्यूट अमा मसिदि लोमिनरगा मियाम पुन्ना वजागी जिमसा खंगिनरगा जनता दल यूनाइटेड JDU मणिपुर स्टेट यूनिट की मेंबर ओइरमबदगी BJP दा यावख्रबा MLA मंगा डिस्क्वालीफाई तौनबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर चेयरमैन नंगसी नहौनना पिटिशन अमा पिसिनख्रे। डिस्क्वालीफाई तौनबा पिटिशन थाख्रबा MLA मंगा अदुदी खुमुकसम जोय किशन MLA थंगमैबन SC, Ngursanglur Thanate MLA 55, Tipaimuk SC, Asap Udin 40, Jiribam SC, Thangzam Arun Kumar MLA 15, Wangkai SC Amadi LM Khokte MLA 58, Churanjanpur SC ni। मितै थापालोंदा था खुदिंगी पुथोकतबा लाइनिंगथौ सनामही मपाव पोइनु थागी ओइना ngasi फोंख्रे लोनना मपाव असि मियामदा यौहनबा ऑल मणिपुर हॉकर एसोसिएशन ना थौदांग लौबा हौख्रे। हयिंग खोंगबम उफोंग युमफमदा लैरिबा इमा लैमरल सिदबी अमदी लाइनिंगथौ सनामहीदा थौनिजदुना लाइनिंगथौ सनामही मपाव अदु फोंगलबा मतोंग असि मणिपुर हॉकर एसोसिएशन की थौमिसिंगदा सिनदुना मियामदा फोंगहनबा खोंथांग लौखटपा हौखिबनी। थरमदुका मई लेनना लाइनिंगथौ सनामही टेम्पल बोर्ड LSBT की मेंबर सेक्रेटरी मैस्नाम सिबदत लुवांगना हाई हौजिक लमदम मसिदा ओरिबा फिबम मसिदा येलहोमी सिंगना इपा इपुगी खोंगोल लीबा हौरकले असिगुंबा मिकुप असिदा LSTB ना फोंगलिबा लाइनिंगथौ सनामही मपाव असिना मितै थफालोन की थासतसिंगदा अफफत इरा थौनिसिंग निंसिंग हंदुना येक सलाइ तरेत येलहो फुरुप सिंग खोंगफम सेना लेमिनदुना मपांगल कनबा फुरुप अमा ओइनबगी पांडमदा थबक असि पाइखतपनी। LSTV की BP विद्यापति सेंजमना मपाव पुबा चेजाय असि था खुदिंगी युमथोंग खुदिंगदा यौहनबा होटनबदा अवाबा ओइनी खलंबदु नोंजु नुंसा खाक्तना मियामदा नुंतिगी पाउचे यौहलिबा मणिपुर हॉकर एसोसिएशन ना इफुरुपसिगी खंदुना कथोकपगा लोनना थौदांग लौबिरकपगिदमक ngamkhailetna tagatpa फोंदोखी।
Manipurda hꯧjik thokliba irang asida Tengnopal district ki Machi police station na konba Laithau village da tha asigi marida koki militant singna mihati na hatpikhraba maitei athoba 13 mitamda ikai khumnabu utuna hekat lekat tambagi thoram ama Asian All Sports Games Federation na senduna singa mathak tennis complex singjamida ngasi pangthokre thoramadu da saru yakiba singna athoba 13 mafamda hekat lekat tambaga loinana minute ama tumina leptuna athoba singi thawaina taibang mapogi manakta ingna chikna leunaba thauniki Federation asigi secretary JMNG Jit Khuman Chana Fongdokibada athoba singi thauna adubu ikai khumnabu utpa oina tharomsi pangthokpani lengakna su thokliba irang asi athuba matamda losinaba hotnabiu haiki English na santi leba orisano haidana association asigi maikei dagi hairang lerang katuna koi angambung asi thongni jagre thoiba tangdu leita daba Manipur gi ekoi gi iramdam asibu lenga ki mapim pa oiro singna athum batam da orisino portuna santi leba mahausa gi punchira halakpo orisino haiba wapun chimeso association maikei dagi thamjari ex-SSB Personal Welfare Association Infal Manipur na sinduna humfurak suba SSB Rising Day ga mailena Manipur da ahan boina Isingamaga Tamapan Humfumangada Thobal Thokjom da hangdokiba SSB Training Center gi Yankini Pansuba Anniversary Thoram Thobal Thokjom da leba SSB Training Center Memorial Complex da SSB Flag Singkhatuna achamba thoram ama pangthokre thoram aduda SSB Personal Welfare Association Infal Manipur President H. Tombi Sharma ex-Assistant Commandant BPM Ranjit Active Member TH Surendra amadi Treasurer I. Shurchana Saruk Yaki Relief Camp da leiba Mahirui Singh College Singda form fill up tawbada chen laubire free oidre haina social media da bayar oirakiba amadi exam tharamda na tolomgadaba Mahirui Singh gi issue Socialist Students Union of Manipur sumna miyeng jangbaga lonena Mahirui lup asiga ngasi Education Minister unaduna Relief Camp da leiba college Mahirui da natana school gi Mahirui Singh su free ohenba haina Yanare Atubada Education Department na order amasu thorok lagani haibirakle haina sumgi President S. Jaimana Fongdokre wafam asingasi relief camp da leiriba Mahirui khara yauna sumgi President N. President na Luchingba team amana Education Minister unaruraba matungda paumisingda Fongdokibani sumgi President S. Jaimana Fongdorakpada Manipur da thokliba irang asina maram oiduna mayum makai thadotuna Relief Camp da Mahirui kaya wana leiri Mahirui Singh asina college gi form fill up tawbada chenchap chana laure free oidre haiba pau tabadagi loop asina ahenba miyeng jangki form fill up ki sel laukraba amadi form fill up gi sen leitabana tawdana leiba Mahirui Singh yauna loop asina Education Minister ngasi unaduna khudongchada basing asi kokhanaba wafam pukhatki maduda Education Minister na Mahirui Singh khanbiduna khudongchada basing asi kokhalagani haibirakle masida natana sumgi maikeidagi hana form fill up tawkraba senfam sing handok hannaba amadi college Mahirui da natana school gi Mahirui Singh form fill up tawba amadi fee lobuna jingba tawrokpa matamda free ohenbinaba wafam pukhatpada Education Minister na yabiduna athubada lengaki order ama thorak lagani haibirakle Mahirui Singh khanduna thabak pakhat pirak pasida sumgi maikeidagi thakatpa fongdokli makhata na loop asigi maikeidagi leita lairaba awaba nanglaba Mahirui Singh khudongchadaba kaya kokhanaba hotnagani masida miyamnasu sumda pau fawri u haiki Mahirui Singh oina lauriba form fill up ki fee si relief camp da leiriba Mahirui Singh oina di tangai fadana exam tawgani amadi lakadoriba 10 12 ki exam sing siso lip camp da leiriba Mahirui Singh oina maruiba akhanaba thorang amaga loinena fee exam tawgani habagi thajaba pibirei order si ngasi natuka haying bhogi manungda tholani habagi thajaba du pibirei paliba lengak Education Minister bo Socialist Student Union of Manipur gi maikei dagi ngamkhei leitena thagatpa fongdoksari makhata nasu Mahirui Singh gi damak khunai sigi damak thabak thorom sing lokhat lakani union sigi maikei dagi Unabaduda yauba ithing relief camp da leiriba college Mahirui Chenam Rosana haikibada sumna khudakta miyeng jangbiraga Mahirui Singh gi awaba kokhanaba Education Minister ga unahanba amadi thabak kaya pakhat pirakpa asi thagatpa fongdokli form fill up tawningai sen leitaduna exam tharoi haina fawba khalamlabani adubu sumna miyeng jangbirakpadagi khudongchadabasing kharadi kokhale haiki Nambon Kendra gi manung chenba kongkham mayai lekai
Kongkham Makha Leikaidagi Kongkham Kakamsa amadi Ichenbi anigi machanupi angang ahomgi manungda anisuba macha Jesia Devi ki taretsuba mapok numitka mailenena isokta leiba Sembi Leima Girls Children Home Isok Haikon da leiba angang singda ngarang saklen pijakre thormaduda Jesia gi apokpa apokpi imung manung miui singna home asida laktuna home asida leiba angang singa loinena birthday gi thorom pangthoki amadi chaklen saminaki home asigi educator Huidrom Kabok Leina Fongdoki Bada Kongkham Jesia gi imung manungna mahaki mapok numit thorom asi Children Home asida laktuna pangthok piraba amadi chaklen pijabiba hainingai letena thagatli amadi Jesia gi tungi punchida hena afaba miyamgi mating pangba ngamba oiresenu haiki Sawambung Sangit Chamasna Mamang Chatharamba Yoga amasung thangtagi class matam khara leibaki oiba fivamna maram oiduna lepreba matungda amuk nau haunana December gi tang 18 Nomaijing numit ki ayuk pung 3 taba matamda Sawambung Sangit Chamas gi hall da hauragani maram asina class asida yawning basing maru oina nauriba mahairuisina numit sigi mathakta piriba pungpham asi chap chana lakna tamba yaronaba Sawambung Sangit Chamas gi secretary general na hairi Tha sigi tara mangadagi hauduna kuntra fawba chayol ani chupna free OPD consultation gi thorom ama Siza Hospital and Research Institute Private Limited na sinduna Siza Hospital Langol amadi Siza Urban OPD kasambata pangthoklagani haina Siza Hospital gi chairman cum managing director Dr. Palin Khundongbamna haikre ngasi Langol da leiba Siza Hospital auditorium hall da pangthokiba pawgi mifam amada wafam asi Fongdokladuna Dr. Palin hai Manipur da haukiba me ahumdagi hauduna thokliba irang asina awaba taraba singi yengduna free OPD consultation gi program asi pangthokpani free OPD consultation gi program asida cardiology cardiothoracic and vascular surgery dental sciences dermatology medical gastroenterology general medicine, general surgery, interventional radiology, nephrology, neurology, neurosurgery, obstetrics and gynecology, ophthalmology, orthopedics, otorhinolaryngology, pediatrics, psychiatry, physiotherapy, PMR and pain medicine, plastic and reconstructive surgery, reproductive medicine, respiratory medicine, surgical oncology, raw urology ki oiba layengsing yengani masida miyamna henna khudong chanaba mobile number 9007900794 natraga 9611609611 asida call tawduna paw fawpirau amadi layengadaba numit aduda lakna layengbasu yagani hainasu Dr. Palina Fongdoki Ki sinausing kaujabagi maramdi Siza Hospital na yadum lakibiyay aduga nat elodasu Siza Hospital Langol natagana kasampatan layriba Urban Siza Urban OPD dasu satibiyagani ariba OPDC 64 clinicians pamgani 64 clinicians sigisina akoina asata bada yengbada akoina no mada mi OPD anaba lising amadi yengba ngamgane khali ananamitra Imphal Eastki Andro Assembly Constitution gi manung chana leiba Yaripok Nungbrang Khulda khulngak na bathamliba Commando State Force sing lengak na lauthok na bahonarakliba thawong yaningde State Force sing lauthokhiba yaroi haina Nungbrang Khunja sing na State Force na leiriba game gi gate famjanduna thatlaga thamkhre panba yabadi chahi asigi me ahumdagi kuki narco terrorist sing na landarakna chatharakpa lan gi sething fangduna khul thadoktuna mafam kayada hangliba relief camp sing da changjafam loduna leinarurba matung khul aduda State Force Commando Thawbalgi team ahum thamduna khunja sing mayum da hanarakna leinarabani adumakpu handak Nungbrang Khulda thamliba Commando team ahum adu lauthoknaba lengak na honarakle tabadagi ngasi khunja singna khongjang changsinkhibani ngasi changsinkiba khongjang aduda saruk yakibi meira paibi luchingbi amana phongdorakibada
Nungbrang khul asi akoibada kilometer ama fawba lapnadana Kamuching Bongba Khulen Lengang Lok na chingba koki khul singna ikoi koishalaga leiba Maitei khulni irang asina maram oiduna khunja sing mi paina duna leinari cherak asida khunja singa punna loina duna khul ngak minariba commando team ahum asi lengak na kari pendaba nungaitaba leibana no lokthoknaba honarakpa si yamna pende yaningde khul asidagi state force chunglok lokthokpa yaroi lokthokige hairabasu Imphal East tagibu oirabasu atopa mahut tharak fawbadi hana leiriba team asi lokthokhiba yaroi haina SP Thobal amadi lengaki pukning singsilakli karigumba khunja singi apamba si tabidena lokthokhiba tarabadi makhatana khongjang changsingani haiki nungbrang kholdagi state force lokthokpa yaroi haiba kholaw kyasu lawki ama tharak ti baudi ngasi hariba team ahum je amata lokthokpa yaroi haba che ngasi thamjage thobangi SP dasu akoi hangachage karigi damaktano ngasi asuk irang kallaba matam asida asuk yam paina na leiraba matam asida karigi damaktano sidio team ahum khak nongbrang khuna sida leijabase lokthokpina ba tawbirakanu lokthokpiba taragasu Imphal East gi mahut thabirau adugi kanduda khoi lokthokpiyu aduna tigedi sida leiriba state forcing je amata lokthokpa yaroi haiba warep lawminarga khoi ngasi protest sathari Manipuri apun besaktam Tugaina hotnariba kuki emitara mathakta Manipur Legislative Assembly gi maikaidagi action lokhatlu haiduna imagi mairana takshinduna lakpagi saruk ama oina ngasisu loop asigi thongmisingna assembly gi official singa unakre ngasi khongjang aduda loop asigi convener TH Sujatana luchingba thomi kharana assembly gi complex ta changduna assembly gi secretary amadi joint secretary tarpan unanaba hotnaki adubu makhoi animak layamdabadagi Assembly ki Director Raju Kaubani haiba miyoi amaga unaki unaba aduda Rajuna MLA tara asigi mathakta Assembly ki Standing Committee ki maikaidagi DGP ki khuthangda cherol thakre hariba cherol aduda MLA tara na ngarang fawbada Assembly da report piraknaba haibada amata pirakhidre hauji Assembly ki official khara mapalda chatkhiba asi hek halakpaga makhogi mathakta kari action lawba yabagi haiba adu khanagani haina khangalakle maramasina loop asigi maikaidagi makha taba numit nini ama ngairaga Assembly ki official sing unaraga MLA tara asigi mathakta chapchabe action lohangani haiki DDG unaba pami habada masu minini lera tholakani hai phone number lobi ai na mai lo e dai dai aduga minini lera ga monda phone tawrakanda makhata ba step to kaino habda adu moi tawdi tawre haire moi tholaga atuba matamda moi phammani habadi hairi adu phammani haraga su directly moi gi house member to unaba natabnina adu maki trust ko leite aduna maram oiraga koi ma sugila akanda koi lakchage haiba photo direct gi phone number lonaraga minini lera kanda changchang Taru Khongnang Youth Organization TKYO amadi Taru Khongnang Maya Baibilup Thobal Khetri Lekai Taru Khongnang na sinduna ngarang numidang Manipuri Puwarida Shanagi Mayekna iduna lehoragadaba marifumari shuba nupila ningching tharomga loinana leikidrabi athauba imasingda haikat lekat tamkhre Thobal Khetri Lekai Taru Khongnang community hall ta pangthokiba haikat lekat tamba aduda saruk yakiba TKYO gi advisor Puyam Ranjit Nahai Manipur gi Puwari gi luraba tangka kayada amadi British ki colonial matam ing komja lisingamaga chamapan mari amadi lisingamaga chamapan kuntramapan da ima imensingna lamdam masigi amadi lamdam masigi tungi mirol oihagodawriba singi damakta laukiba singthabagi loiba nairoidaba thodang sing adubo ikai komnaba amadi makhogi masa masu singni haibada chauthokjei lamdam asigi puwarida sanagi mayekna iduna lehoragadaba ima singi thodang asibu tungi miro singda khanghanba mathautai athaubi ima singi macha amasu oiba aikhoisu makhoigumna thauna leiminasi makhoina ngaklamba amadi kanbiramba ima lebaki damakta ninghanaba tawdana ngakminasi hainasu Puyam Ranjitna miyamda appeal tawki Amaromda the Social and Cultural Development Center SOCDEC Wangjingna susinduna marfumari suba nupila ningsing tharom ngarang numidang Wangjing Irawat lamkhaida pangthokre tharom aduda Wangjing lamdeng maya paibi aramba unit 3 amadi moreda gilanjilaktuna Wangjing Kodombopi Sports Complex ta leiriba miyamna saruk yaki tharom aduda leikidraba athaubi imasingi mapamda maira amadi haikat lekat tamki Matam kuina lambi sembi dabagi National Highway 37 Imphal Jiribam
Imphal Jiri lambi matang kaktana thingjinkhre National Highway 37 gi nak yeta tariba langjing achouba patchoi urembam amasung kaithel manbi fawba lamda madongi miyam lambi da thoraktuna lambi asida chathok chasin tawriba sing amadi lambi aduda chathankhidre lambi thingba aduda saruk yakibi langjing achouba maya paibi lupki publicity secretary namoijam sumatina fongdorokpada matam kuinadagi lambi asi sembinaba mai leinaba singi mafamda haijakhiba adu ngasi fawba Manipur lengaki maikaidagi thabak oina onthokpiraktaba amadi hauji konthojam SC gi MLA su oibata natana Health and Family Welfare gi Minister fawba lambi asida chathok chasin tawribani lambi asi matam kuina sembidaba maramna lambi asida chathok chasin tawbada yamna khudong thiba nangbata natana lambi asida makhal makha kya gi accident thoktuna miyoi kya lekhidabasu yaukri hairi loinana lambi asi semnaba hotnabada pachoi SC gi MLA lamsang SC gi MLA amadi konthojam SC gi MLA athuba matamda miyeng changbiu hainasu fongdokki ngasi gi khongjang ngasi jamsang dabani adubu masi ngasi sidaida khoina karigumba koila ashabadu hek udi bhawba khoi langjing gi amadi khoi gi kalap ki naharon jing khusam naraga koila sabirani hek haiba koila so hek putharti bhawba khoi matam kaktana akanba khongjang changjang gi gani aduga hayeng ju hangji chu matam je khoi arepa khoi thamjaroi adum makhata na lambi je thingbagi khoi khongjang changjang ji gani Manipur gi tongan mafam sama humfuda leiriba Crisis Center da mathau tawriba worker chahum kungi thagi honorarium kumja lisingani ta tagi pithoktana leiriba asi pithokpiu amadi Crisis Center singbo lengangna Angalwadi Center da mars tawna ba honoriba asi tawbiga nu haina Crisis worker singna khongjang changsinkre khongjang adu ngasi North AOC da leiba Social Welfare Department gi office da Crisis Center singi worker singna lakna changsinkhibani worker sing aduna office asida lakna director ga undanduna makoina taliba demand ani asigi matangda taksinaba honaki adubu haiba matam aduda social welfare gi director di mapalam da chatki haiduna workers sing aduga unaba fangkide ngasigi khongjang adugi matangda workers singna fongdorakpada Crisis Center Sama Humfuda leiriba workers chahum kun asi haukiba chahi taruk lom asi thagi honorarium lupa ama fawa fongdana kathoklaga thabak tawduna lakli asumna wana laklaba workers sing asigi thagi Pithokpam thoklaba khushuman asibu pibagi mahutta Crisis Center sing asibu manak nakpa Angalwadi Center singda mars tawgani haina hotnariba si yabangam loi maramasina hiramasida lengaki mari leinaba singna miyeng changbiu haiki Inak na pada laiba sub center da puthokana moise immunization ba akoina puthok tawjari ne haba adugi ona taina bada thok on thoga hajik Angalwadi Center khoi ATS tawi adudi farak pa khoina single akanda atopa department ga chongchin laga tawraga akhoi ja kadabe Angalwadi da chongchin doino ba akhoi ningom bamda higher secondary ga sida ko chongchin lage ne khoi ju adu sumba yamna ona taina ba akhoi da charang na ba se tahun bigan no ba akhoi adim jati sida ATS tawiyu adu akhoi makhata na thabak se tum chalai hindiyo Visitors Gallery da phamba miyu ani chongtharatna Lok Sabha manungda changlaki thaudo adu galleries da security personnel singsu leiki hairi nipa ani adugi maraktagi MP singna thaunalingna faabagi video viral oirakre MP singna fongdokibada house manungda miyu ani chongtharaki MP singna miyu ama faabada miyu aduna magi khonguptagi canister ama chingthoklaki madudagi napu machugi maikhu karaki makhoi animak MP sing amadi security personnel singna faabangamki Lok Sabha speaker Om Birla na floor leader singi oiba meeting ama kauki amadi security breach ki matangda khanaki parliament ta attack torokpagi thong adubu congress ki malik Arjun Kharge na yamna serious oiba thodokni haiki mahakna haikibada masi Lok Sabha amadi Rajya Sabha gi wahang amanate security matik chana leiba house manungda karamna miyoi ani na changnakpa ngamkhibanu haiba wafamni Rajya Sabha chairman Jagdeep Dhankar na haikibada thodo adugi matangda tabaga mahakna security gi Director Bukauki Thaudo adugi update piraknaba haiki miyoi ani adugi wakhal amadi pandam karino haiba khangba ngamdri MP amana fongdokhibadadi miyoi amadi Lucknow Aadhaar card pai makhoi ani na dictatorship ki mayukta kholaw lawki amaromda ngasi Lok Sabha da thokiba thaudo adugi matangda Union Home Minister Amit Shah na wafam ama fongdoknaba opposition na demand tawki Rajya Sabha chairperson Jagdeep Dhankar na haikibada asigumba thaudoki mathakta leibak asi pangal lei haibagi message ama PC Congress na masida politicizing tawnaba hotnaba mali haiba wafamsu mahakna fongdoki
ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯀꯦꯜꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯗꯦꯜꯇꯥ ꯑꯦꯌꯔꯂꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯏꯁꯇꯔꯟ ꯀꯅꯥꯗꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯕꯦꯔꯤꯀꯦꯗꯁꯇ ꯐꯣꯔꯁ ꯂꯦꯟꯗꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯝꯁꯇꯔꯗꯝꯗꯒꯤ ꯗꯦꯇ꯭ꯔꯣꯏꯠ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯁꯦꯟꯖꯔ 260 ꯇꯣꯡꯂꯛꯈꯤ ꯗꯦꯜꯇꯥ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠ 135 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ एयरक्राफ्ट अमा डेल्टाना थारकी अदुम ओइनमक क्रिउगी मतम लोइबदगी पैसेंजरसिंग अदु मिलिटरी बैरिकेड्सता अहिंग लेंबा ताखिबनी हाइरी अरोइबदा मरोइब पाव अमु हन्ना प्रिंट अमदी इलेक्ट्रॉनिक मीडियाना सोसाइटी कम्युनिटी अमा चौखटनब होटनबदा अचौब थौदांग कया लौरी हाइना हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर मिनिस्टर डॉक्टर सापम रंजना फोंगदोखरे पीपल्स म्यूजियम कक्सिंग की फाउंडर सेक्रेटरी डायरेक्टर मयांग लंबम गौरचंद्र की 69 सुब मपो कुमोन थौरम पांगथोखरे मैतै थापालोंदा था खुदिंगी पुथोकतबा लाइनिंग सनामही मपाव फोंखरे लोनिना पार्लियामेंट की विजिटर्स गैलरी नुपा अनी चोंथोरक्तुना लोकसभा मिफमदा अकायबा पीखरे ngasi gidi image paudam pijaba matang asida losinjari miting tabirabasingbu amukhanna khurumjari।